بسم الله الرحمن الرحيم. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا. Къинхетамечу, къинхетам бечу АллахӀан цӀарца. Хастам бу АллахӀан, Ӏаламийн Эла волчу. Ас салават-салам дуьллу Цуьнан лай, элча волчу Мухьаммадана, цуьнан берриге а доьзална а, асхьабашна а. Цул тӀаьхьа, лараме хьовсархой, АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам, Цуьнан беркаташ хуьлда шуна. Марша а догӀийла шу «Къайленийн хазна» аьлла йолчу кху передачин керлачу декъе. Сий долу вежарий, шуна хаийла, тахана вай шех лаьцна юьйцина йолу къайле, иза Ӏуьйкъана хӀума яарх лаьцна хир юй. Сан лараме ваша, Ӏуьйкъе а ца еш, марха ма кхабалахь. Цхьа хурма кхалли а, я хин къурд бай а. ХӀунда? Валал хьайна Ӏуьйкъеран дозалла шарӀо муха дуьйцу а, юха лоьраш медицинехь и муха дуьйцу а хьовсур ду вай. Ӏуьйкъана хӀума яаран дозаллах лаьцна а, дегӀан цунах хуьлучу пайданах лаьцна а. Дуьххьара, шина сахьихь жайнахь деана, АллахӀан элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: «Ӏуьйкъе е, бакъдолуш марха лоцуш Ӏуьйкъана хӀума яарехь беркат ду шуна». ТӀаккха Ӏуьйкъана хӀума йиъначунна беркат дийр ду цо йиъначух. Цунна могушаллехь а беркат дийр ду. Ткъа Ӏуьйкъе ца йинарг цу беркатех волу. ШолгӀа, Ӏуьйкъана хӀума йиъначунна маликаша салават дуьллу. Ткъа Ӏуьйкъе ца йинарг маликийн цу салаватах волу, ткъа иза маликаша цунна гечдар дехар ду. Цуьнан тешалла Ибн Хьиббанас дийцина хьадис ду, Албанис хьасан лерина и. АллахӀан элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: «Бакъдолуш АллахӀа а, Цуьнан маликаша а салават дуьллу Ӏуьйкъана хӀума юучарна». Маликийн салават иза цара гечдар дехар ду. Ткъа АллахӀа шен лайна деш долу салават, цо иза маликашна гергахь хастор ду. АллахӀа хаставо хьо, хаза цӀе йоккху хьан маликашна юкъахь. ТӀаккха хьо дӀа а вижина, юха Ӏуьйкъе хьала а ца гӀоттуш, ахь марха кхабахь, хьо АллахӀан салаватах а, маликийн салаватах а волу. КхоалгӀа, нагахь санна даимна Ӏуьйкъана хӀума а ца юуш, марханаш кхаба хьо марзлахь, тӀаккха жуьгтех а, жаӀрийн охӀлунах а тарло хьо цара кхобуш долчу марханашкахь. Цуьнан тешалла Муслима шен сахьихь жайнахь дийцина хьадис ду, АллахӀан элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: «Вай марханашний, шайга жайна доссийна болчеран марханашний юкъахь болу къастам Ӏуьйкъана хӀума кхаллар бу». ДоьалгӀа, ас хьехар до хьуна, хьуна дукха везаш волчу пайхамар, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, дина долу. Ӏуьйкъана хьайна тӀекхоччехь хурманаш хилийта, царах цхьаъ кхалли я шиъ кхалли а кхалла Ӏуьйкъана. ХӀунда? Абу Давудас дийцина, Албанис бакъ лерина и хьадис. АллахӀан элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: «Ма дика Ӏуьйкъе ю-кх бусулбано хурма а юуш йинарг». Иза шарӀо дуьйцучу агӀор дара. Вало, медицино хӀун боху хьовса вай. Медицина Ӏилманчаш боху, марха долу адам делкъаьнга даьлча, чӀогӀа мацло. Ткъа малхбуза хан хилча, мацаллин чӀагӀалла дӀайолу. Ял-м муххале а чӀагӀъяла езаш ма яра и, амма лахло цуьнан мацалла. МаьркӀажа хан герга гӀоьртича, жима корта хьийза я бӀагор хьийза болало. Физиологически агӀор цуьнан тидар муха ду те? Адам делкъа хан тӀееача, хӀума яа марзделла хуьлу. Масала, тӀееа делкъе йолу хан. ТӀаккха зорхано, желудко хаамаш кхоьхьуьйту хьега. Схьало тхан яа хӀума, схьало тхан кхача бохуш, тӀаьхьа-хьалхе хаамаш кхоьхьуьйту, тӀаккха саццаза юх-юха, юх-юха мацалла хаало. Ткъа хьо марха долуш бусалба стаг ма ву, марха а доцуш лелаш ма ваций хьо? Хьо тешна а волуш кхобуш ма вай? ТӀаккха хьено зорхане жоп ло, хӀара стаг марха долуш ву, хӀума яа йиш йолуш вац, хӀума яа йиш йолуш вац бохуш. Дуьхьал хаамаш кхоьхьуьйту цо, йиш яц, йиш яц цуьнан хӀума яа бохуш. И хаамаш сахьтехь я шина сахьтехь бахбала мега, цу хенахь хаалуш ю и мацалла. Цул тӀаьхьа хьера желудок кхин хаамаш кхехьийта йолало. ТӀаккха цхьа агӀо лаха: «ХӀай хье, оха хӀун дан деза, цхьаъ дехьа», – бохуш. ТӀаккха хьено чкъоьра кӀелахь йолчу маьхьаршка хаамаш кхоьхьуьйту, тӀехьалонна дӀайиллинчух схьало тхуна дегӀан кхача дӀабалархьама бохуш. ТӀаккха малхбуза хан дӀаиккхича, адаман дегӀара пхенаш тӀехьалонна дӀайиллинчух дӀа а ийзош, дегӀан кхача дӀало, тӀаккха мацаллин чӀагӀалла лахло. Иштта юх-юха хаддаза и кхача латтабо цара. ЦӀийца долу шекар лахдала доладелча, хьен тӀедоьду цӀийца долу шекар а лахло. ТӀаккха хье гӀелло, аьлча а бӀагор оьху я жима корта хьийза, я цунах тера кхидерг хуьлу. ХӀунда аьлча хьенан кхача протеинаш я крахмало латтош ма бац. Цуьнан кхача латтор йиш массо а кепара долу шекарш ду. Хуьлийла и сукроз, глюкоз, фруктоз я уьш санна кхидерш а. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا МаьркӀажа хан тӀееача, адамо дуьххьара кхачабала безарг хӀун ю? Хьера ю, куьйгаш ду, когаш бу я хье бу? Хьенан бала беза-кх, ткъа хьенан кхача латториг хӀун ю? Шекарш ду. Цундела вайн дукхавезачу Мухьаммадас, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, хьехар дина-кх вайна, марха тӀеда хурманашца даста. Уьш ца нислахь, тӀаккха екъа хурманашца, уьш а ца нислахь, хин къурдаш де аьлла. Ахь кӀеда хурманаш дӀаяарца, цхьана 5 минот чохь царах пхенашна кхача а хуьлий, цо и шекар цӀийца сиха хьега хьалакхачадо, тӀаккха адам юханехьа жигара долий дӀахӀутту. Хьажал хьайна. Ислам дино хьуна маслахьат дерг бен ца хьоьху хьуна. Дика ду. Ахь и кӀеда хурманаш дӀа ма кхаьллинехь, хӀун хуьлу? Ахь и хурманаш Ӏовша а Ӏаьвшина уьш къамкъаргехула чувоьлхучу хенахь, къамкъарган пхенаш шаьш цаьргара шекар схьа а доккхуш, цӀийга дӀало, юха цӀийца хьенан тӀе кхочу, и хурманаш зорхан чу а кхачале, субхьаналлахӀ. ТӀаккха хьо юха а сиха жигара волу. ТӀеда хурманаш яй ю. Ткъа уьш ца карахь, екъа хурманаш. Екъа хурманаш тӀеда хурманашел а чӀогӀа ю. Вуьшта аьлча, кӀеда хурманаш хьеран ахь атта ю, амма уьш ца карахь, царна тӀаьхьа йогӀурш екъа хурманаш ю. Ткъа уьш ца карахь, тӀаккха хи ду. Хино а кхачало, сиха хин барам хьега дӀакхачабо. Вало, хьовса вай ислам дино марха хабарх лаьцна бинчу хааме. Пайхамара, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, хьехар дина марха лоцуш тӀаьххьара юуш ерг хурма хилийтарца. Ма дика Ӏуьйкъе ю-кх бусалбано хурма а юуш йинарг аьлла. Иштта дуьххьара марха достуш юуш ерг а хурма хилийтарца. ТӀеда хурманашца достуш хилла цо марха. Абу Дауда дийцинчу хьадисехь ма-хиллара, АллахӀера салам-маршалла хуьлда вай пайхамарна. ХӀунда? ХӀунда аьлча ахь Ӏуьйкъана тӀеда я еккъа хурманаш яахь, ахь тоъал шекар гулдийр ду. Малхбуза хенахь и шекар дӀадолучу меттана, маьркӀажа хан хиллалц тоьар ду хьуна и. Вай юучу яамашкахь шекар дам дукхий, и цӀийх кхетча, цо хьенан делкъа хан хиллалца кхача латтор болуш, масала, я малхбуза хан хиллалц. Ткъа ахь тӀеда хурманаш йиъча, уьш дегӀехь дӀа а оьй, цӀий чухула хьенан тӀе а кхочий, дийнан-дийнахь жигара латтаво хьо. Юха шекаран барам чекхболушехь, марха достуш йиъначу хурмашца меттахӀоттадо ахь и. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда хьуна, хӀай АллахӀан элча. Мила ву вайн дукхавезачу пайхамарна, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, и Ӏамийнарг? Бакъдолуш АллахӀ ву и. АллахӀера салам-маршалла хиларо аьлла: «Цхьа а дикан некъ ма ца битина ас, и шуна гайтиний бен, иштта цхьа а вонан некъ ма ца битина ас, цунах ас шу лардиний бен». АллахӀера салам-маршалла хуьлда вай пайхамарна. Цундела ирсе хилалахь ислам динца, воккхавеш хилалахь ислам динах. Ислам дин даржош къонах хилалахь массо а меттехь а. ХӀунда аьлча ислам дин и цхьаъ бен доцу кӀелхьарвалар долун дела массо а адамашна. Цуьнца ю бакъйолу мехалаш а, бакъонаш а, гӀиллакхаш а. Лараме хьовсархой, сий долу вежарий, АллахӀан беркатца лела. АллахӀан элчан некъа тӀехь лела, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна. АллахӀан элчан гӀиллакхаш леладе, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна. ТӀаккха дуьненахь а, эхартахь а ирсе хир ду шу. Ас АллахӀе доьху, беркате сийлахь ву и, шу дегнаш цо ийманах а, кӀоргерчу Ӏилманах а дӀадузар. ТӀедогӀучу декъехь гур ду вай. АллахӀера салам-маршалла а, цуьнан къинхетам, цуьнан беркаташ хуьлда шуна. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. اسمع لها في جهرها واشدو بها، لله نبقى في وصال.